Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, The Chin Times in cibai kan lo buk. Tuihni hi October ni 15, 2025, tlawngkai ni thum a si ih, zanlam thuthang pawl hlawmkhawm awknak kan run nei sal ding. Kan thuthang pawl tla cu, Internet ngah lonak thlakhat a rei hnu, Lairawn ah internet a ngah sal zo. Tonzang le Matupi ah ralhrang in vanzam bawmthlaknak an nei lala, zarhkhat sungah Chinram ah vanzam bawmthlaknak ṭum li an nei. Lairawn, Kale Yangon vanzam man ting 6 leng a si zo. Malaysia ah Chinmi le Chinmi an buai ih nam in an dawt that aw. CNO AGS in dothlengnak thu thawn pehpar aw in forhfialnak a nei ti pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngaisak dingah kan lo sawm. Internet ngah lonak thlakhat a rei hnu, Lairawn ah internet a ngah sal zo. Sagaing ramṭhen, Lairawn, Kale khuapi ah thlakhat leng internet a ngah lo hnu, mani October ni 14, sun nazi 1 ihsin, U9, Ooredoo internet a ngah sal zo tiin tualsungmi pawl hnen ihsin theih a si. Tufang ahcun mobile data thawn lawngin internet hman a theih ih, Wi-Fi cu hman a theih hrih lo tiin an sim. Lairawn Kale tualsungmi mi pakhat cun, phone line kan ngah sal zo, asinain Ooredoo U9 lawng a ngah lai, line cu a ṭha zet ko, a dang cu a ngah hrih lo. Mytel khal a um phahphah, asinain hman a tlak ngaingai hrih lo. Wi-Fi cu a ngah hrih lo, mobile SIM card data lawng a ngah lai tiin tualsungmi mi pakhat cun a rel. Cun Mytel khal 4G a kai nain hman tlak ngaingai cu a si hrih lo. Kan dung September ni 13 ihsin Lairawn ah internet, Wi-Fi le mobile data pawl hman theih loin a um ih phone call awknak hrang hmanah hman ṭhi ṭha loin a rak ummi a si. MPT, Mytel le Ooredoo U9 pawl Wi-Fi le phone line ngah loin a um. A caan caan ah 2G te cu a kai caan a nei ṭheu. Tuvek ih pehtlaih awknak a ṭhat lo ruangah tualsung mipi pawl hrangah sumdawnnak, hnaṭuannak le nitin ṭulsammi pawl hrangah harsatnak tampi an ton phah thu tualsungmi pawl hnen ihsin theih a si. Internet line a um lo ruangah hmun ṭhenkhat ahcun Starlink internet hman a theihnak hmun a um ve ko nain nazi 1 ah 1000, nikhat hrangah 5000 pek ih hman a ṭul. Ralhrang pawl cun September thla thawk ihsin Lairawn, Kale saklam, Kale Tamu lamzin ih a ummi Nan Saungpu, Nan Han Noi khua pawl ah ralhrang tefa Pyusawhti le Kate hriamkai bu pawl thawn hmunram nornak an neih rero ruangah tuvek ih phone line a phitnak san a si tiin tualsungmi pawl cun an ruahdan simnak an nei. Tuihsun October ni 15 sun hrawng ahcun Wi-Fi pawl khal hman theih in a um sal zo thu theih a si. Asinain a ṭha lanta ding maw a siat cih ding ti cu kan thei ve lo. Tufang ahcun kan hmang thei rero hrih tiin tualsungmi pawl cun an rel. Tonzang le Matupi ah ralhrang in vanzam bawmthlaknak an nei lala, zarhkhat sungah Chinram ah vanzam bawmthlaknak ṭum li an nei. Chinram Tonzang khuapi le Matupi khuapi pawl ah mani October ni 14 sun nazi 2 hrawngah ralhrang pawl in vanzam bawmthlaknak veihnih veve an ra tuah. Himi vanzam bawmthlaknak ruangah mawh nei lo mipi inn pahnih a siat, minung tuahmawh aw ngah cu an um lo tiah theih a si. Kan dung October ni 10 khalah Matupi khuapi ah vanzam bawmthlaknak an rak nei dah. Cun October ni 13 khalah Hakha peng Vanha khua ah vanzam bawmthlaknak an nei. Cun October ni 8 khalah Mindat ih tlawng inn ah vanzam bawmthlaknak ṭum hnih an ra nei. Curuangah ni 7 sungah ralhrang pawl cun vanzam bawmthlaknak vei li a nei. Himi vanzam bawmthlakmi ruangah a mal bik mi pasarih an thi, hriamtuartu khal mipum 50 kiangkap an um tiah theih a si. Cun inn le lo a siatmi khal a tam zet. Ralhrang pawl cun election an tuah tum ni a naih vivo vekin Myanmar rampi huap ih hmun tinkim ah vanzam bawmthlaknak an nei tam sinsin. Lairawn, Kale Yangon vanzam man ting 6 leng a si zo. Rampi buainak a suah hnu ihsin ziangtinkim thil man a letlet in a kai timi cu kan theih cia ṭheh zomi a si. Tu khalah Sagaing ramṭhen, Lairawn, Kale khuapi ihsin Yangon fehnak hrang vanzam man cu tuhlan Myanmar kyat 574,000 ihsin October ni 11 ah Myanmar kyat 650,000 ah a man a kai tiah theih a si. Lairawn, Kale Yangon feh duhtu hrangah vanzam mi pakhat hrang hi Myanmar kyat 649,000 man ah a kai tiin vanzam ticket a zuartu pawl hnen ihsin theih a si. Myanmar Airline, MNA, cun vanzam ticket man cu 595,000 ihsin a man an ti kai hrih lo. Asinain Kamboja Airline pawl cun tuihlan 575,000 ihsin 649,000 tiang a man a kaiter tiin khualtlawng pawl cun an rel. A man hi tu le tu a kai leuhleuh, leilam ihsin khualtlawn a rem lo tikah zo cio khal nei le nei loin Vanzam lawnglawng ih khualtlawn a ṭul, a man le a kai vivo tikah khualtlawn veivah khal a har vivo. Tuihlan ah 100000 kiangkap a rak si ih tu ahcun a let ruk rori in a kai. A rei hlanah 10000 an run ti leh mai ko ding tiin Kale ihsin Yangon a fehtu mi pakhat cun a rel. Cu lawng si loin Lairawn Kale Mandalay vanzam man khal tuihlan 45000 ihsin October ni 11 ah 445,000 le 470,000 pawl ah a man an ti kai. Kale Yangon vanzam man hi 2025 sungah voi nga rori a man a kai. January thla ah Kale Yangon vanzam man to man hi MAI ah 470,000 Myanmar kyats, 447,000 Myanmar kyats ti pawl a rak si. Lairawn ihsin khualtlawn duh asile motor le leihnuai ih feh a remcang lo ruangah vanzam pakhat lawng rinsan in khualtlawng veivak rero an si. Tuvek ih a man a kai vivo a si ahcun tualsung mipi pawl hrangah khualtlawng veivah a har vivo ding tiin tualsungmi pawl cun an rel. Malaysia ah Chinmi le Chinmi an buai ih nam in an dawt aw. Malaysia ram Cameron Highland thlaici cinnak ih hna a ṭuantu Chinmi pakhat cu Chinmi mi pahnih pawl in nam in an dawt tiah mit ih a hmutu hnen ihsin theih a si. Nam ih dawt a tuartu hi Chin ram Mindat peng a si ih kum 50 mi a si. Ṭongkam an el aw ih cutiin October ni 13 zan nazi 12 hrawngah nam ih dawt a tuar tiah theih a si. Thlaici cinnak ih hnaṭuan tlangmi an si. Kan theih dan vek a si ahcun ṭongkam an el aw, umtlan dan an sim aw ih cuti ih ṭongkam el awmi an si hmang. Zan phone a zoh rero lai ah nam in an ra dawt that mi a si tiin an hnaṭuanpi mi pakhat cun a rel. Nam ih a dawt thattu te pahnih hi Magway ramṭhen ih ummi Chinmi mi pahnih an si. Tlanhlo an tum nain palik pawl in an rak kai ngah man tiah theih a si. Tui an kaihmi pawl hi October ni 18 tiang an hreng hrih sung ding ih cutiin an thu relsak a si ding tiin Malaysia ram ih thuthang hram pawl cun an tarlang. CNO AGS in dothlengnak thu thawn pehpar aw in forhfialnak a nei. CNO AGS a simi Saya Thawm Ling cun tuizing October ni 13 ih an tuahmi Falam humhimnak hrang live talk ah tuvekin forhfialnak a rak neimi a si. Ziangtin kan innsang kan hum aw ding, ziangtin ke kan kartlang ding timi pawl amah rori hmuh tonmi thawn simrelnak a nei. CNO AGS ih simrelnak pawl kan zoh tlang ta hrih ding. Lungawi. Si Falam peng sung ih pingyai lam hna kan ṭuannak ah hin dothleng nu ah ti sehla maw? Dothleng nu ah kan Falam peng sungah pingyai lam hna kan ṭuannak ah ih harsatnak hi tamzet kan nei ih, cuvek rualrual in lungawinak tla, hlawhtlinnak tla tamzet kan nei, kan hmu. Cumi ah pingyai lam thawn pehpar in hna kan ṭuannak ih har ka ti bikmi cu kan Kawlram hi Falam peng sung tla seh, kan Kawlrampi hi kum 10 sung hi nuam zet ih tlawng kai thei kan si zo. Tlawng fee tla ṭul lo, textbook, blasa uk tivek pawl, ṭhele sialasa tivek, cawnglakha tivek hi ṭul lo in kha kum 10 sung hi nuam zet ih tlawng kan kai si. Cutin kha kan um vivo ih, 2021 kha cu Covid ruangah le tawlanzi ruangah kha tlawng kai thei lo kan um ih, cuti ih 2022 tlawng kai sal ding ti si tikah SAC lam cu 2021 tlai lamah cun tlawng an kai sal thei zo ih, asinain kannih miuh sung ih um lo pawl le khuakiangkap pawl kha cu a tam sawn cu kan kai man lo. Cutin 2022 ah kha CNO in kha pingyai kha thok a si. Cuti kan thok tikah nu le pa pawl hnenah siungzi khi kan feh rero. Ziang si kan sim ṭheu, kan feh reronak ah hin dothlengnak thawn pehpar a si tikah Sakasa thawn ṭuai in tlawng kai ding maw, si lo in mipi thawn pehzom ih NUG thawn tlawng kai tlang ding timi khi hrilnak a um ṭheu ih, cucu duhhrilnak kan pek ih, SAC thawn kai duh pawl hrangah tla zalennak kan pek ih, duhhrilnak kan pek, cuvek thotho in NUG tlawngah, mipi tlawngah kai duh pawl tla kha duhhrilnak kan pek. Anmah duhhrilnak vekin tlawng an kai cio. Cumi sungah mipi lam ih kai pawl hrangah ka sim duhmi cu cutin kha tlawng siamah pawl cozah in an pek nawn lo ding, tlawng fee mah ten, textbook mah ten, blasa uk mah ten si ding tikah khi mipi pawl cu an phurrit zet, kanmah tla kan phurrit zet, kan phurrit zet, kan harsa zet. Cuti si cingin kha mipi pawl in, aw, tin kha SAC tang ih tlawng kai hnakin cun kanmah ten kan tuah ding, dothlengnak ah kan tel ve hnak si tin kha thinlung pitling zet in kha a siang tuk ih harsa tla le tlawng kanmah ten tlawng kan kai ding ih kanmah mipi tlawng ah tlawng kan kai ding a si timi khi mipi pawl ih sungphiat chet le mipi pawl ih ṭannak kha a si. Cutin kha zianghman sum le pai lamah bomnak kan nei lo tikah cumi cu mipi pawl khi kan hmaisong ih kan harsa zetnak pakhat te kha a si. Cuti cingin tlawng kan kai tu ni ahcun kum 4 kan kai thei zo ih, lungawi um ngaingai. Khalai ah mula dan, ale dan lawng kan tuah thei ih, kum khatnak ah tla cun a sia ṭhet dan tlawng khi, sani thawng pawl kha kan tuah thei ih, cutin kha kan um ih, kum 4 sungah kan zoh si le, Pingyai ah tla ih ṭhansonak hi a tam ngaingai. Tuni ahcun kan Falam peng ah hin, tlawng kai thei lo khua tla um lo in kha, CDM siasiamah le volunteer siasiamah pawl thawn, komkhawm nu le pa pawl thawn ṭangrual in tuni kum 4 sung tlawng kan kai thei ih, cumi te hi, a liamcia kum 2 sungah head of supervisor ka ṭuan lai ih, ka ruahnak ah ti kan Falam peng sung, miuh sung tiang tlawng kai thei ding ti hi kan ruahsan ih, ṭhele kan mai ti hmunran curriculum tla a thleng dingmi tete pawl um ih, cumi tete tla thleng thei ih, hmailam ah hmasawn zet ih, tlawng kai thei ding khi kan ruahsanmi khi tusun tu ni ahcun, kum 2 zikte hi ka ṭuan nawn lo nain nasa takin kha khi ṭhansonak a um tiin kha ka hmu ih ka lungawi ngaingai. Cucu, AGS ka ṭuan hnu ah tla kha Pingyai khi ka thinlung ah um zet ih amah lawngte ṭheṭhe win in a sungah ṭuanvo an lak ih cutin kha kan feh tlang rero si timi kha sehla. Ṭhele tu ah hin knowledge pakhat ka neimi cu kanmah Pingyai ah hin phun 12 tiang lawng kha si loin a tlun ih college level maw, university level maw, cumi te khi a rei hlan te ah tuah suak thei dingin le nei suak thei dingin kan Falam in tla maw, cumi te khi nei thei sehla timi hi, saduhthahnak ka nei ih cucu si sehla. Ka saduhthah bikmi ahcun, nauhak hmuahhmuah hi tlawng kai thei ding ti hi ka saduhthah bik si. Cuticun tlawng lam, tu Kawl ṭong kan sang si le, a tet mui wan cawng Pingyai khi nei thei ṭheh sehla ti hi tu ah kan ram boruak hruang kan harsa zet. Cuti cingin kha nauhak hmuahhmuah tlawng kai thei ih anmah ih pumcawmnak a tet mui wan cawng Pingyai te khi zir suak thei ih um thei sehla ti khi ka saduhthah bik si. Lungawi. Awle, siseh, famkim lawlaw tawi zet in in run sang thei, kan lungawi zet ih, a neite bik run lo su ka duh betmi cu ti, atu himi, CNO, CNDF pawl hnenah khal siseh, dothlennak tuahtu, tu nangmah vek ihsin a tuahmi, CDM saya le sayamah dang pawl hnenah khal siseh maw, le live ih a rak cuantu pawl le bomnak pek ringring ṭheutu kan supporter pawl hnenah hin, ca duhmi le sim duhmi na neihmi pawl kha nangmah in rem na ti dan ihsin kha, caan run hmang dingin kan run lo sawm nang maw? Awle, lungawi, caan malte ka lak tum ding ih, ziangtal le a rei le tla kha in ngaithiam uhla, si a tawi thei bik cu ka zuam ding ih, si dothlengnak kan tuahnak ah hin, harsa timi hi tam zet ka nei ih, cuvek rualrual in lungawinak tla hi tampi ka nei. Tuihsun tu ni tiangah hin dothlengnak kan tuahnak ih har ka ti bikmi cu kan paralṭha pawl in kan ram le miphun hrang ih an kut an ke, an nunnak, an thap ni, an hlan ni hi ka hrangah cun har ka ti bik ih, cuti rualrual in kan tumtahmi zalennak hrang ih kan sual suak ih, miuh tivek kan ting, ral kan neh tikah hin ka lungawi zet. Cucu dothlengnak hi a fehpimi kha a si. Har hi ka ti thei zet ih tuiṭum ah tla mithmuh rori in kan ralkap pawl thisen thinai thawn an um ih nunnak an hlan ti hi kan ram hrangah si maw ti ruah tikah hin thin hi a na rori. Sihmansehla khatlam ah lungawinak in in neh sal ṭheu ih an zuamnak le nun an thapnak ruangah kan ram kan zalen ding ti hi ruahsannak in kha ka thinlung ah khin hnangamnak a thleng sal ṭheu. Cumi hi malte sim ka duh ih si. Tu ah hin dothlengnak kan tuah hi, ziang ruangah dothlengnak kan tuah ti hi sut awk sehla hi ka duh. Ka ṭongmi thei thei maw? Kan thei ṭheh ko. Kan thei. Aw. Ziang ruangah dothlengnak kan tuah timi hi a hmaisa bik ah mah le mah sut awk sehla. Vei tampi ah kan sim ṭheumi cu dothlengnak kan tuahnak san cu tampi um zo ih a liamcia kan hnaṭuanpi pawl in tla tam zet an sim zo ih kan pa le pawl in tla dothlengnak kan tuahnak san tampi sim zo. Tuihsun tuini ah kei cun, a tang deuh in ka lo sim duh, ground level thawn maw, ground ih kan hmuh tonmi te thawn, mal lai kha ka duh deuh ih. Dothlengnak kan tuahnak san bik cu taktak ahcun kan ram zalennak hrang kha si mai tawi zong kan sim si le. Amah lawngte cutin kha kan ram federal democracy ngah ih ram zalen mah tein uk awk lairel theinak ngah theinak dingah tiin mah le umnak ciar ihsin kha kan ṭang i cutin mah le umnak ciar ihsin organization army kan din cio. Kan i Chin Pyine tla army tamzet kan um i, organization tla tamzet kan um i, cumi organization kan dinmi pawl hi ziang hrangah ti si le SAC ralhrang do dingah kan din khawmmi si. Amah lawngte cumi SAC ralhrang do ding, anasin do dingah dinmi pawl kom pawl hi vei tampi ah SAC ralhrang do ding pawl kom dang pawl khi ral ah kan ruat ṭheu i, tu ah ti men sehla kan Falam peng sungah hin pawlkom pahnih pathum lai kan um i, Chin Pyine tla tamzet kan um. Cumi kha kan dinmi pawl mitu ka sim zo vekin SAC do ding kan si nain kanmah pawlkom organization maw kan army support lo ruangah tin kha midang supporter pawl khi kan kaih, kan kaih, kan hrem, kan vuak, thawng kan thlak, kan thah timi hi ruat tikah hin thin a na ngaingai. Vei tampi thu ka ruat ṭheumi cu dothlengnak kan tuah ah hin kan tumtah bikmi hi ziang a si ti hi an thei lo maw si ti hi ka ruat i ka thin na rori. Mah do, sakasa do tlang cio cio i, mah pawlkom organization maw, mah army maw, support lo ruangah ti midang supporter pawl kan vuak i kan hrem i kan kaih i thawng kan thlak hi cu thil ṭha lo ngaingai si. Kan tuah ding hrim mi, kan tuah ding tla si lo hrimhrim mi si. Cumi hi hmaisa sim ka duh i, ṭhile mi tampi in federal democracy kan ti, federal ti hi mah duhduh tuah theinak ah khun, mah duhduh tuah theinak license ah kan nei ṭheu i, federal kan ti ve ten cumi pawlkom fatete pawl in maw, ziauzo pawlkom tla siseh, lenet kan kai ve ten mipi pawl parah duhtawk i na ṭuan theinak nei ah kan nei ṭheu i, duhtawk i mipi pawl hrem theinak, duhtawk i mipi pawl kaih theinak, thawngthlak theinak, thah theinak license ah kan nei ṭheu. Curuangah federal democracy kan ti, federal kan timi te tla hi cu vei tampi ah hin ruah ding tam zet i, curuangah kan kiangkap i kan hmithmuh rori mi tla si himi hi. Kan kiangkap ah kan hmuh tonmi le tu le tu tla kan tonmi rori si. SAC do cio cio i pawlkom dang pawl in mipi parah duhtawk i kut an thlak i thawng an thlak timi hi kan hmuh tikah hi thin a na zet i, himi hi hmailam ah kan peng kan ram ah um nawn lo sehla ti hi tla hi sim ka duh i, kannih CNO CNDF in cun cuti vek i mipi par i duhtawk i thuneihnak an nei i, duhtawk i mipi tla an hrem, mipi an vuak, mipi sualnak nei lo mipi pawl thawng an thlak mi pawl khi kannih cun ziang ralkap tla siseh, Lai ralkap siseh, Kawl ralkap siseh, cumi pawl kan do suak ding i, mipi, cumi pawl kut sung ihsin thuneihnak kan lak ding i, mipi hnenah thuneihnak pek in mipi te kha mahten uk awk lairel theinak nei thei ding kha kannih i tu sun tu ni tiang i kan fehpi mi kha si. Cumi te kha hmaisa sim ka duh i, a ṭhele tuiṭum ah tla thula thang zet mi cu Kawlram zuiko puai thu hi si. Cumi tla hi sawm ka duh zet i, ziang tla le kan mipi pawl, kan Chin mipi siseh, kan Falam kan mipi pawl zozo tla khuitawk hmun i leilung tlun hmun tinkim i ummi pawl in tla ram nuam, ram zalen hi kan duh. Asinain tu lai dinhmun kan zoh si le, cumi ram nuam, ram zalen kan si theinak ding nasa tak i kan paralṭha pawl in nun thapi thisen thawn ram hrangah hna an ṭuan, hna an ṭuan lai ah tuiṭum zuiko puai an tuahmi ah hin tel lo ding kha tawi zong kan sim sile ti, zuiko puai ah zohman tel lo ding, vote ah thlak lo ding timi hi ka sim duh, ka sawm duh hai. Khuitawk hmun i um, Lairawn siseh, Laitlang siseh, hmun tinkim i ummi pawl in tuiṭum election ah hin zozo in tla kan ram ṭhanso le zalen cu kan duh ko nain tuiṭum himi election ruangah kan ram ṭhanso zalennak kha a thlenpi lo ding ti kha kei ka ruah dan si. Ziangahtile tu kan dothlengnak hi kan ṭheh rih lo, nain kan ṭheh zik te thlang. Ni khatkhat ahcun kan duhmi cu a ngah le lai ding. Sinain a si, curuangah ziang tla le tuiṭum i election ahcun, zuiko puai ahcun tel hram hlah uh timi te kha hitawk ihsin upatnak thawn ka lo sawm duh i. Ṭhele kan CNO CNDF thu hi malte sim sal sehla. CNO CNDF hi ngaingai cun kannih hi kan domi cu SAC si. ralhrang thuneihnak hramhram ih mipi uknak laktu SAC pawl, Sakama pawl do ding ih kan ram kha federal democracy ram cang thei ding ih ram zalen ram nuam cang thei ding ih dothlengnak tuahtu kan si. Asinain tu ah online ah kan hmu ṭheumi cu CNO CNDF pawl cu unau kaptu an si ti vek maw? Tu ah tla cun an tlung thlang ding ih khami CNA pawl maw kiangkap a hmin sal cia mawi cia lo nain Laipar kan hmu ṭheu vekin kan unau Falam peng sung ih letnet kai pawl kap ding ti vekin kha nasa takin kha online par ah a si lo lo in kha ca an thlah kan hmu. Kannih cun kan do bikmi cu anmah a si lo. Annih cu kan ral tla si lo pi ngaingai cun kan tumtah annih kap ding le anmah do dingah kan tumtahmi bik cu si lo. Mah lawngte kanmah kan inn ah zalen ten kan um ni, kan inn ih in tibuaitu le in nosiattu kha cu a ṭul dan in cun phisin dan kha cu um leh ding ih, sinain kan tumtahmi cu anmah kap le do kha si lo. Ṭhe le kan hua bikmi le hua tla kan hua lo. Kan hua lo ti tikah anmah khi ka welcome zet ih ka lungkimpi tinak cu si lo nain kan hua lo, kan do dingmi ah kan retmi si lo, annih hi kan unau an si. Ral ah kan ruat lo, kan ral cu SAC lawng si timi te kha tawi zawng in sim ka sal ka duh ih, ṭhe le a thu hi a tam zet tumi. Tuiṭum ah Hualngo, Falam peng boruak thu ah tla hi thin cu a na zet ih, zozo tla kan thin na cio ding ih, ral kan kian sungmi tla hi mi tampi cun ral sungah tla kan neih. Kei cun ral sungah ka ruat lo. Ziangahtile Bible sung ih kan hmumi pakhat te ah sim duhmi cu Saul in David a thah tum tikah David in Saul khi thah khuan vei tampi a nei. Dolet theinak thazaang tla a nei. Amah lawngte David in a kian vivo, a kian vivo. Cumi khi David khi ral sung a si lo. Curuangah kha kannih in tla tuiṭum ah thil tampi ti theinak kan nei nain, mah le mah ti ruat in, mah le mah thisen thinai nunnak tin tampi lak awk kha rem kan ti lo ih, ral kan kianmi hi kan sung a hrimhrim lo a si timi te tla hi hitawk hmun ihsin malte sim ka duh ih. Ṭhe le, neta lamah pan vivo sehla. Tuisun tuini tiang ah tla, ramsung, ramleng ih ummi u le nau pawl, kan Falam boruak ruangah hin nan thin na, nan ṭap, nan aihram si. Tu tiang ah hmanah mi tampi cun an mitthli hman a hul thei hrih lo ding, a hul hrih lo. Sihmanhsehla, tu ahcun kan hrangah Pathian in ni eng thar in pek sal zo. Kan ṭap nawn lo ding, ṭap nawn lo ding. Tu ahcun inn ah kan tlung thlang ding, inn ah kan tlung thlang ding. Curuangah kan a siat zomi kan ram le kan miphun, a siat zomi kan Jerusalem cu kan tun ding sal ding ih, Nehemiah 2 sung kan hmu vekin, tho uh sila, din sal uh si ti vekin, cuticun an tim an tuah ih, an thok lohli, hna ṭuan an thok lohli ti vekin kha tuisun tuni tla a siat zomi kan Jerusalem pi kan ram le miphun hi kan tun ding sal ding ih, mi pawl ih in hmuhsuamnak, in nautatnak, in relsiatnak pawl hmuahhmuah hi a cem thlang ding si timi te hi hitawk hmun in tla thazaang pek ka duh. A ṭhe le neta bik ah kan Falam, kan ram zalennak hrang ih a sual suaktu kan paralṭha pawl, kan martar pawl ih thisen in au aw cu kan ram ah zalennak thleng thlang seh, remdaihnak thleng thlang seh, kan ram ah damnak thleng thlang seh ti hi an thisen le an thlarau pawl ih au aw a si timi te khi hitawk hmun in sim ka duh. Dam zet lungawinak ka nei. CNO AGS ih a rel bangin ral kan sung a si lo, dung kan sip hrih sung a si. David khal Saul hnen ihsin ral a sung a si lo, dung a sip hrih sungmi a si. Curuangah Chin mipi pawl kan zaten ṭan la in a thar in kan thok sal ding ih, tu hnak ih thazaang cak sawn in ke kan kar tlang sal ding. A rei hlanah khuavang mawite kan hmu cing ding. CNDF ralkap training an ṭheh zo thu khal kan sim than aw zo. Kan arcang a khuang zo, a rei hlanah khua a vang cing ding. Dik lonak hmuahhmuah a dotu ding CNO CNDF a si. Kan domi cu kan neh ding, kan neh hlan lo kan do ding, kan neh tengteng ding. Tuizan lam kan thuthang cu hi hmuah in kan duhtawk hrih ding. Thaizing ah thuthang thar thawn kan tong leh sal ding. A cem tiang rak ngaisaktu nan zate parah kan lungawi.